Saludi e beni agataus in Noas, su gazetinu in sardu de Canali Coranta. Bieus ita acuntessiri oindì trinta austu dusumila e dexiotu. Unu stampu me in s'imbirdi, fura faddia me in Bacuabis. Malidentus, custu noti infatu, facioras a is tresi de chitzi, ant circau de furai a che su supermercau MD Discount, oru a s'istrada provinciali centubintisesi, Cara a s'intrada po Bacuabis, antis ant serrau sa currenti chi allumiat sa corti e dapoi ant segau s'imbirdi po circai de imbucai a intru, chene tenni contu de s'allarme chi at cumintzau a sonai. Aici is casi furuncus ant scapau a curri peri su sartu e bìngias de in giru. Parrit chene arrinesci a pigai nudda dae su fàbricu. Me in su logu funt lòmpius deretus is carabinieris de Gonnesa chi ant rilevau su stampu me in s'imbirdi misurendiddu po prus o mancu unu metru. Custu mengianu is carabinieris ant a torrai a averai su logu po circai de buscai s'identidadi de is furuncus. Apretu tempus malu, sa Giunta regionali at presentau a su Guvernu s'istadu de emergentza natzionale po is trevessuras de custu mesi infatu chi ant sderrocau su traballu me in su sartu. Est una delìbera fata gràtzias a sa proposta de s'assessora a s'ambiente Donatella Spanu chi at arriciu is chèncias de is comunus medas chi giai de su mesi de maju iant comunicau a su Consìliu de Ministrus su pistighìngiu de sa Sardigna a in antis de is acuntèssidas de tempu malu, pregontendi resursas po atendi a is dannus. S'àcua est calara po duxentu millìmetrus a su mesi, nùmerus chi non si connosciant a su mancus de su millinoixentubintiduus, una cantidadi de àcua prus de su chi ndi callat in s'ierru e chi at cajonau dannus a su patrimòniu siat pùblicu chi privau. Is bìngias funt alluparas e s'àcua tropa, sighia de su soli callenti de austu, nd'at bessiu sa pronòspera, una maladia de su sarmentu chi abruxat su pàmpili e purdiat s'àxina. Ocannu est capassu meda chi s'otanta po centu de sa produsidura de su binu siat oramai spèrdia e custu bolit nai problemas medas po is massajus chi ant a depi essi rimborsaus. Aici Copagri, Confederatzioni Produsidoris Agrìculus, strumbullat a is comunus po chi arregollant is còmputus de is dannus po ddus intregai a Argea, a manera chi sa Giunta potzat deliberai a su Ministèriu Sa pregunta po su reconnoscimentu de sa calamitadi. S'atru barrancu, dapoi, at essi cussu de agatai su dinari. Sa vida noa de su nuraxi de Seruci, a su centru de is Bètias de diora meda, serrau a s'ispissu candu depiat essi obertu, ocannu su nuraxi de Seruci si furriat a una grandu màchina de turismu. Est acuntèssiu totu in d'unu cust'istadi Cun s'istagioni giai incarrerada, su fàbricu, chi testimòniat tremilas annus de istòria, at ospitau in s'ùrtimu mesi una mèdia de caranta visitadoris dònnia diri. Is nùmerus mellus ddus at arricius in is diis chi fiat proendi, tanti po arremonai chi su turismu no est e non podit essi sceti cussu de is pràgias e chi teneus totu su chi serbit finas po ndi fai a mancu. E non funt sceti visitas a donai ocasioni de imperu e finas de guaràngiu o mancai de visibilidadi, aici su Comunu de Gonnesa, po manu de su sìndigu Ansel Cabiddu, at deliberau a manera de aconciai su regolamentu a pitzus de is isposòrius civilis, ponendi me in sa lista finas sa Règia Nuràgica de Seruci, un'idea Strumbulara finas dae pregontas meda de is isposus chi disigiaiant de si ndi coiai in cussu ispantu de logu. E gràtzias a custa faina su Comunu candidat Seruci a rapresentai sa Sardigna che su National Wedding Show, sa fiera europea de is isposòrius chi s'at a tenni in Londra. E custa est sceti s'ùrtima de is initziativas chi si ndi funt sboddichendi a in giru de is crastus antigus de Seruci, chi a su prus e prus funt pertocaus de ispetàculus de mùsica, ispetàculus de teatrus e laboratòrius didàticus cun is pipius scientis de su logu. Traballus e aconciamentu de is istraras ant priminciau su sesi de austu e funt sighendi is traballus de allichiridura de is istradas de sa citadi de Carbònia po arrangiai is tampus e is sciopaduras de s'asfaltu e torrai prus seguru su trastìgiu de is veturas e de is chi passant ma finas po poderai su logu lichiru e decorosu. Sa faina est a incuru de sa societadi Somica chi at aconciau sa rotonda de is Gallus, de arruga Costituente, s'arruga de Statzioni, arruga de su Minadori, arruga Gramsci, arruga Marche, piatza Ciusa, arruga Lucania e arruga Igrèsias. Su dinari a disponimentu est pagu, po mori de custu su Comunu at cuncentrau s'aficu a is traballus prus mannus chi non si podiant lassai ancora a su nudda. Is eventus de oi in Cortoiana Priminciat oi sa de duas diis de festa dedicada a sa mùsica e a su mandiai de su logu. Inghitzat custu primu noti cun s'ispetàculu de mùsica de Golasecca, acumpangiaus de un'òspiti ispeciali, Luca Martinelli de sa band fiorentina Litfiba. Oru a s'eventu Mohicans Genis, in arti Alice Meloni, at a sterri unu murali didicau a sa bidda. Crasi cenàbura trintunu, s'arressigna at a furriai a ispetàculu folk cun sa presentatzioni de is grupus de s'Argiola, sa cuncordadura de su Mamuthone de Mamujada e ballus a incuru de is maistrus Bruno e Asael Camedda. Scurigadroxu in Monti Sirai, Tramonti a Monte Sirai, s'arressigna de teatru chi allùmiat s'argiola de is iscavus archeològicu oru a sa citadi, lòmpiri a s'acabu. Oi, giòbia trinta, s'atòbiu est a is seti oras de merì a che Monte Sirai. Su billetu est de seis eurus. In serrada ddoi at essi un'apericena a incuru de su ristorante Tanit. Gràtzias po ai scioberau s'informatzioni in sardu de Noas, si torraus a intendi luegus, sempri innoi in Canali Coranta. In ora bonas.